Valitsus otsustas välja kuulutada lisaõppekogunemise OKAS. Välja on kutsutud üle 1600 reservväelase. Kella kolmeks pärastlõunal olid mitmed Tallinna reservistid jõudnud juba ka Tartusse. Kuna see mul esimene õppekogunemine ei ole, siis ma enam teadsin, mis ma tegema pean. Ja lihtsalt vaatasin, et aadress on sama, mis eelmõrd ja siis pein enda asjad kokku. Et kirjutas naisele, et ta võin juba koju tulema. Kõik laps on, keegi võib siis teda hoidma. See on tööandjale, et ma nüüd olen natuke aega eemal. Meie pataljonil tähendab see enne kõike seda, et me kohtume oma vanade kamraadide ja reservväelastega. Tuleme siia kokku ja kui allüksused on formeeritud, siis liigume väljaõppealale ja teeme seal täiendusõppe. Me oleme saanud viimase paari aasta jooksul väga palju uut varustust, tehnikat. Viime läbi tüübiõpped uutele sõidukitele. Kindlasti käime laskmas ja tuletame meelde ka põliseid pioneeritarkusi, ehk siis tõkete ehitamist ja muutamist. Ma ootan endaks vanu tuttavaid, uusi väljakutseid. Eks ole näha, mis siin tegema hakkame, mis nüüd täpselt eesmärgid ja asjad on, mis meilt oodatakse. Kui oluline see on, et te saate niimoodi harjutada nii ootamatult? Kindlasti see on oluline, et meie formeerimissüsteem ja samamoodi ka meie sidereservväelastega saab ainult hoogu juurde siit selliste harjutuste õppuste kaudu.